Yanu mnyapasa ba, pvanu ulanda, wala pvanu ngami mahala fulani, tsiri, katsila msafa ngami, ho mdji wo dju ya, mahala, wala fudja. Ha! Ye mze ola haelewe kisoma. Ah! Wanda wala watoto, ravumbuliwa uka waroha kwatsudjulwa mfiya. Kartsudjulwa uka wafa kwadjafa. Pvanu ngwaona mo. Ye baba ula shangaya. Ha! Harambiyo hende hapare mfaume. Hende hambiye mfaume. Ah, ah. Hende hambiye mfaume ka bo mfaume ndzo. Eza djiri ndri? Amba, ngapvo kiswa yadjiri harimwa entsi inu, rasome kiswa iyo ne makoko hatru no wabaya hatru kaziparo djiri watoto waroha, halafu e mapesa yanu, yanu yakao existe o wakati uwo. Watoto ngwaona mo, hata pvasa Mungu wahifadhwi kwadjafa. E mfaume ula hadjuha. Hamba namtsanganye wo mdji kamili ne majeshi ne ntsi kamili. Namwatsanganye piya. Eza djiri ndri, hamba ngaridungana wo ne motro woyi. Ngarendo iho rawalahiki. Riwarenge ha sheo. Riwabale udja ho mdjini hunu dje riwatukuze. Wanazidjana waro Mungu wandzao dini. Ngarudo riwatukuze. E mfaume hamba ngaroha warende rawatukuze. Eh? Ah, ah, les secrets cachés dans ce monde. Narendele kiswa, les secrets cachés dans ce monde. Ah, ah. Eka nda pvasa, mndru mfaume président urumo. Haisha mwana wa bani hahe. Havumbulwa ndro kaye handza dini, hau ngusomeso dini. Havumbulwa ndro. Hamba yambiye wandru kana ridira mrenge ndro rimuhishimu. Hamba muhishimu. Kwadjaba na rimrenge rimtrie prison. Kwadjaba na rimtrie prison. Kwadjaba na rimtrie yu. Mlatse. Djaba na djonesa. Kwadjaba na. Ah, les secrets cachés dans ce monde. Les secrets cachés dans ce monde. Hari mndru aishiye mwana hahe bani hahe havumbulwa ndro. Au mwanashe wahe, mwanashe wahe haswifiwa ndro. Uka hari Mungu ngwandzo dini, ngufanyo dini. Hari wandru wendo mbe, amrambe uka pvo namdjuwe piya rimrenge, rimtukuze. Rindire mwe, ah, wadjambilwa ka wamtukuza. Ah, ah. Wadjambilwa kari wambama. Dahu. Wadjambilwa kari wa, hari pvala wamnika sheo. Hari pvala wamnika daraja. Daraja. Wadjamba, surtout nduwo, surtout nduwo. Wao, surtout ndo wanazidjana, surtout nda wa, namwate, wadjamba surtout nda, namwate o, namwate o prison, namwaleze o prison. Ah, ah, subhanallah lazim. Les secrets cachés dans ce monde, dunia inu, astaghfirullah lazim. Ngapvo habari mwe dunia inu. Haizo, ah, ah. Mradjo rengwa fungwa direct, kapvatsi mza, djomla mtrie iho, mtrie iho, ndo tezi bwiza iho, na tijidi na djado. Basi, e mfaume hatsanganya wo mdji piya. E mfaume hatsanganya wo mdji piya ne ntsi wadungana, wakenda walahiki watoto wao, wadungana wo mdji furaha. De ntsi kamili, wende watukuzo wana wala. Wende watukuzo wana wala, izo nde ze roho ndjema wakanazo, sha masikini apvasa ze roho ngizo mbi masikini. Les secrets des cachés du monde, ze roho ngizo mbi, ze roho ngizo mbi, kapvatsi wandzo wabwele tsaone mwana hahe bani, aone mwana hahe mwananya, ze roho ngizo mbi, mbi, zimenya ze roho. La hawla la quwwata illa billah lazim. Haizo, wawasulu harimwa la panga. Basi hata wadjo soma le panga, wawono yandzihwa. Mwenyezi Mungu hamba ndrini? إن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. والرقيم. Yaani, yandzihwa. Yitsoandzihwa harimwa le panga. Epvanu wadjuwadje uka wabaki pvala maha 309. Yandzihwa. Mwenyezi Mungu hatso yandziha. Direct. Yandzihwa. Yitsoandzihwa harimwa le panga. Wandru hata wadjohenda watsoona yandzihwa harimwa le panga. ولبثوا في كهفهم 300 عام، yaani, 300 سنين وازدادوا تسعا. Watsoona yandzihwa. Uka wana wanu waenshi harimwa le panga linu maha 309. Oh, wawono. Ha! Wambia e mfaume hamba, nyi wanazidjana wema. Wanazidjana wa dini, mtsawa ushamfu, mtsawa ufisidifu ho mdjini hula, mkandza mdje muabude Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuhifadhwini, Mwenyezi Mungu amsaidiani, ngarandzao mridunge usa ho mdjini. Na mridunge usa ho mdjini, mdje mwende mwaone sheo, rende ramtukuzeni, rimbameni. Watoto wala wamba, bo mfaume Mngu na ubarike namna waritukuza, rimshukuriani wandru wa mdji namna mwarandza, namna mwaritukuza nyontsi pia rimshukuriani. Sha, randzi Mwenyezi Mungu arihifadhwi maha iyo pia karidjafanya madhambi. Rangu Mwenyezi Mungu arihifadhwi maha iyo pia karidja aswi Mungu. Rangu Mwenyezi Mungu arihifadhwi maha iyo pia karidjafanya nayi. Ngasi wahara ritsodjo dja ho mdjini, ridjo dja riminye valeur yahe maha iyo pia rafanya ze ndjema, ridja rimenye valeur yahe ze ndjema razifanya, yapvo ngaridjo ufu swali raka mbili pvanu, riombe Mwenyezi Mungu haja, haizo wahimi waswali raka mbili, wambie Mwenyezi Mungu ka ya Rabbi, rirenge ze roho zatru apvasa rife, ba hurihifadhwi maha 309, karidjafanya madhambi, karidja aswi, ngarandzo ribalie valeur iyo yahe maha iyo, randzi karidjafanya madhambi hata, uribalie ze baraka iyo, ridjo haho bo Mwenyezi Mungu, utsidjo dja huredjeza ho mdjini, ridjo enda rende ribabaihane dunia, rende righafilihane dunia, iribabaisa ridjo fanya madhambi, Mwenyezi Mungu, waombo Mungu yawarenge ze roho direct, watsomba Mungu kawarengwa ze roho direct, waswali, waombwe dua, Malakul mauti hapvehwa ni Mnyezi Mungu, harenge ze roho zahao direct, wafu pvala direct, owandru wa mdji wahimi, wamba Mnyezi Mungu ngudjo mbarikini bo wana, Mungu amdjazeni kheri. Yo nde kiswa ya Ashabul Kahf, إن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Aidha tsibakisha na dakika ntsashi ngamwangalo ze minutes pvanu, il reste 5 minutes seulement. Il reste 5 minutes. Tsibakisha na dakika ntsanu, basi leza baki, il reste 5 minutes. Wakati mba mtsandza rudoletsa haku, tsibakisha na 5 minutes. Ayizo watukufu, eka msa mwono ka, de mana mwambia nuka e numéro 9, eka mraono mahala liyo ye situation zembi no uchafu, mkudjwa déplacer pvapvende mdji mrwadji, yo tsi aibu, ho déplacer mrende mdji mrwadji, he malezi, yo tsi mbi. Sha eka wono malezi ngao mema, ngodjo shinda uzingaro wana, ngodjo shinda wana wadunge dini, ngamdjo ushinda mfanye djau, kapvatsi mba tabu itsoka yontsi. Ayizo, baanda yapvo ngaridjo harimwa e numéro 10, au karibakisha na 5 minutes. Il reste 5 minutes. Maintenant, on va terminer dans 5 minutes, on va terminer. Et le dernière chose, ya sa tsena e numéro 10, hauka leo ikaubidi ike pvanu ri, ikaubidi ike leo rirumia ye point numéro 11, 12, 13, 14. Izo ngadjo zandza tamau. Pvanu henu siku point za nyumeni. Harimwa ze nouveau épisode. Apvasa ngaso harimwa ye point ne nukta numéro 10. Apvo maudu ngaridjo ndja harimwa e nukta numéro 11, 12, 13, 14. Ngaritimiziyo e nukta ya mwiso harimwa ye partie ya leo yahe numéro 10. E partie numéro 10, ye zama rilo nizo zinu, les secrets cachés dans ce monde. Ngandzo mwanadamu yazitreho itswani yadjuwe. Les secrets cachés dans ce monde. Harimwa ze secrets za bwanda ya tsena. Mengoni mwizo, harimwa ze zama rilo nizo zinu. Mna haramu wa shetwani Ibulisa, harenge miadi oha Mnyezi Mungu. Harimwa Qur'ani yeleza, shetwani haka hwamba, قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Mna haramu wa shetwani, mna haramu wa Ibulisa, yalaaniwa, hambiya Mnyezi Mungu ka rangu hunangamiza mi shetwani, rangu hunilaani hunangamiza, basi bo Mnyezi Mungu, ngamdjo pvira ze côté piya, ze droite ye gauche, ho usoni ho dingoni. Wanadamu wawo ngamdjo wangamiza, kuna uparisa wandru wadjo uhushukuriya itsotsi washashi. Yaani, wandru wadjo do ushukuriya Mungu washashi. Sho wadunga apvo bo Mnyezi Mungu kwano paro hushukuriya. Shetwani harenge miadi iyo, iyo aya ya Qur'an, shetwani hambiya Mnyezi Mungu ka فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم، لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Shetwani hamba basi randzi hunangamiza bo Mnyezi Mungu. Ngamdjo enda nandjo wanadamu wawo. Ze côté piya, droite niwaswaliti, gauche niwazaini, ho usoni niwababaise, ho dingoni niwabaibu, piya. Kuna uhundra wandru wadjo do hushukura bo Mnyezi Mungu. O wandru wadjo hushukuriya washashi, emdru djo hushukura bo Mnyezi Mungu. Haina udjo uwanika kwana hushukuriya. Iyo nde maana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahamba harimwa surwa indrwadji, Mnyezi Mungu hamba, "وقليل من عبادي الشكور." Washashi, oharimwa owa eziumbe naumba, ndo wako ushukuriya. Mnyezi Mungu nde hamba, "وقليل من عبادي الشكور." Wo washashi, wandru wako ushukuriya Mungu washashi. Ayizo, iyo nde point numéro 10, randzo rieleze pvapvi, harimwa 2 minutes, 3 minutes, ridjo uziya. Ndo ushukuriya Mnyezi Mungu, harimwa ze secrets cachés zilo harimwa edunia. Shetwani ngubabaiso wandru watsi shukuri Mungu. Wandru kwatsu shukuriya Mungu. Wandru wasa wangamiya. Wandru wasa wapoteya. Les secrets cachés dans ce monde. Wandru wasa wangamiya, wasa wangamiya. Kwatsu shukuriya Mungu. Haina mndru yahundrwa ni ndjema katsu shukuri. Mndru ngutso tamaniza mndru adji. Mndru ngutso angalia ulo hadjura hana mndru. Eka mndru undru mba hazi, katsu shukuri hazi yawo. Ngutso angalia ulo hadjura hanaye. Eya undra mwana yazairewe, haza yairewe handicapé, katsu shukura Mungu eba yaza handicapé. E ngapvo ya utsona, we Mungu unika handicapé. Wo mwana wa baraka. Kushukura Mungu, sha mndru kufuru. Wo langu mtseshe ba. Yaani, wandru kwatsu shukuriya mwanadamu. Mnyezi Mungu hamba, washashi ndo washukuriya. Ayizo, harimwa ze secrets cachés. Ze secrets cachés za bwandaya oharimwa ezama zinu, wanadamu wo kwashukuriya Mungu. Owendji. Yo Mungu nde hamba harimwa Qur'an, "وقليل", hamba washashi ndo wako shukura Mungu. "وقليل", Mungu hasa hamba aprécise, "وقليل". Hamba wo washashi ndo washukura Mungu. Mndru katsina, yaani, mndru katsu shukura Mungu. Hundru mba hazi, katsu shukuri mba hazi ya hundra. Sha ngutsuangalia ulo hadju, pvala mi ntsina hazi za mande afu. Kushukuru mbapvi wanikwa iyo. Kushukuru mbapvi wanikwa iyo. Ha? Mrendo mbwa nenda lo mfi mbili ndraru. Eya pvwa ndjaona tamba ndrongo. Na pvala kuwa ndronga lari mwenga la wangena mfi ndraru nne ntsanu. Kushukuru ze mfi ndraru izo wazihundra. Pvaka tushukuru. Ha? Ngapvo ya mdru afanya mba hazi pvanu, kaba, kushukuru ya pvanu ngo hundru, ngapvo watsonda meruhala. Ngapvo wala lo pareni. Ngapvo wala lo ndziani. Ngapvo wandru waona umakolo shara lo ndzia, we ngo hundru pvahanu lala. Hundru mba indru huli, washukuru Mwenyezi Mungu. Halafu wandru kwatsu shukuria, wandru kwatsu shukuria. Kaba tsuandza shukuru Mwenyezi Mungu. Haina ndjema Mungu yarinika, wandru kwatsuandza shukuria. Iyo mengoni mwa ze secret caché za hidu na inu. Mengoni mwa ze secret caché, wendji uka shukuru Mungu. Mwenyezi Mungu haunika wana, shukuria, ngapvo yatsuhundra. We kudja hundra wana, sha uhundru mdru mme nguhandzo. Shukuru Mungu. Mungu kadja unika wana, kudja zaya, sha uhundru mdru mme nguhandzo. Au uhundru mdru mshe nguhandzo. Shukuru Mwenyezi Mungu. We kudja hundra hazi, sha ngo ulomba, shukuru Mungu. Haina mdru nashukuru mbapvi yanikiwa. Ze ndjema Mungu yaunika, mdru ashukuriye. Mdru ashukuriye mbapvi yadjo hundra. Mdru haka harimwa tabu, Mungu usaidiya hwa vase mba, shukuriya. Utsitsamba pvo ze ndrongo zaho zatsukiri piya, pvo kutsu shukuru Mungu. Pvo kumpaka ze ndrongo wandza uzitsukiri piya. Aye, eba nduna inu yaho. Eduna ntsi yahatru, kena tsukiri zo randza upiya ritso zihundra. Sha ukandza ndrongo djana, uhundru mbili ndraru. Shukuru Mwenyezi Mungu mbapvi wahundra. Udomba Mungu unike yasa tsena. Sha wandru watsuko kantsi pvala uka, ntsina dami, dawa hindri. Dami, hindri. Kongolomba hindru. Ewa kutsuona watsohula. Hundru pvahanu lala. Kapvo watsohula pvahanu, kamtsuona emajita walo pareni walalao. Na hundru pvahanu lala. Ahe, hundru ma, mdru kuri mbapvi yahundra. Ayisu, ngamandzo nirenge mfano yapvo. Ngamdjo mnikani, exemple, pour 2 minutes, parce que reste. Ani mnikoni mfano yapvo. Mili, Mtrume swalla salama, wo hasamihilwa madhambi yahe. Mtrume katsina hata madhambi, hasamihilwa. Basi haka udjuhe masihu ye swali. Haswali hata emindru ipasuha, pasuha. Emindru ipasuha, kati, kati, mindru. Mindru yahe kati ya kati. Mdzadze hatru Aisha hamba, "Ya Rasulallah, e Mnyezi Mungu kadja usamihe madhambi piya. Halafu udjuha ngo swali hata we mindru ido pasuha, na we mdru utsona madhambi." Mtrume hamba, "Afala akuna abdan shakura?" Entsike mdrumwa wa ushukuriya Mnyezi Mungu. Entsike mdrumwa wa ushukuriya Mungu. Uyanika ze neema izo ntsishukuriye. Keri niswali nishukuriye. Izo, ngazo mwanadamu ashukuriye. Haina undjo uhundra mdru, mdru ashukuriye. Yo nde mana pvoko harimwa le secret caché dans ce monde, mwandzo nimnike un exemple apvasa. Mdru atsunambiwa kabofu, amunike exemple ndjo uziye darasa. Ngani unike exemple apvasa, ili ndjo uziya épisode numéro 2. Exemple ndayi. Dami mimi nitowa we darasa. Nimnike un exemple, mimi nitowa darasa. Mimi, alhamdulillah, ngamshukuru Mungu, pvanu nilio pvanu. Ngamshukuru Mungu, tsena ngamdjibiwa 100%, ngamtseho, ngamlalo, mdjibiwa ndro. Halafu ngodjo parisa mdru mdrwadji. Na pvanu hatwari ndiyo, ngodjo parisa mdru masikini, ngulomba hindru mhogo na ndrovi, halala hashukuru Mnyezi Mungu. Uparisa ola ulo ne mapesa, ne maduka, ne ze hazi ndjema, halala katsusiuha, katsushukuru Mungu. Ngona hadisi ya dunia inu, nyi ndo zona, kamdo zona. Ngodjo parisa mdru masikini, ngena mna riali afanye mba hazi hali, sha ngulalo tranquille asiuhe no wana. Ngodjo parisa ulo na mapesa mendji, katsulala. Halala na problème, souci, katsusi, we, kutsofikiri. Hata ngapvo ko kwasiuha mpaka wanikwa dalao la ruku. Na pvala mapesa ngenayo, ngena gari, ngena piya, ze ruku kazitsuhutsha. Hauka kwatsushukuru Mungu, ushukuru kaitsi. Ushukuru Mungu kaitsi ila wa morohoni ushukuru Mungu. Mdru ngulala katsusiuha, pvala ngutsofikiri le duka eza puza, le duka ezendjeza, le gari limenyeha, le gari tsidjiri ndedje, ye konti wendi wapvunguza, tsidjindri ni découvert, tsidjindri. Katsusiuha, na pvala ngena climatiseur, ngena clim ndjema, nyi ndo zona, kamdo zona, kamzona, kamtsuzona. Mdru ngena clim, kamtsudo zona. Omala honi ngamzona kamtsuzona. Mdru ngena clim ndjema, godoro ndjema, na télé nkuu, na gari, na fidjo, na ndrini. Sha katsusiuha, ze ruku katsudja, lala, pvala ngutsona mazisa. Pvala tsitiya rali ngapvi, pvala yapuza rali ngapvi, pvala tsiperde. Katsulala, ruku. Katsulala, ruku, mpaka le dalao, ngwaniko malalao ya ulala. Hata hosiuha katsusiuha. Ngodjo parisa mdru masikini. Mdru ngufanye mba hazi yahe, au ndo mbe ndro hali. Basi ngodjo na lala, ngu ronfle. Hata ngodjo shanga ufikiri ula, ngodjo fikiri ula nde TGV, ngodjo fikiri ula nde TGV iso Marseille. Tu vas penser c'est le TGV qui est à la Marseille. Udjo, ola mdru masikini, ola henda afanye mba zahe, henda afanye mbe za ménage zahe, hatimiza ala hula hadja, fanye mbe za ménage zahe, henda pvia hula hadja, hanikwa mbe mshahara, halipve nyumba, lekeza hali, hasaidia mdzadze wahe kashindi, hasaidia wananye kashindi, halala siuha, ngu ronfle, halala ha ronfle, hata mdrumshe hashanga, yo, kuziyo moteur uwo, hau mdrumshe halala, oh, mdrumme wahe, bo mdrumshe hadjuwa uziyo moteur uwo, rrrr, hala, nge anleza siuha, hauka hashukuru Mnyezi Mungu, hashukuru mbapvi yahundra. Halala kadjalala na hamu. Kadjalala na huzuni, kadjalala na susi, hashukuru Mwenyezi Mungu emba pvia hundra. Haizo hashukuria, sha ngapvo ulona, ulona, sha katsushukuria, katsusiuha, katsulala, ko, kama zeruku katsuhudja. Hauka kadjashukuru Mwenyezi Mungu emba pvia hundra. Ngutso tamani zindrwadji. Izo ngizo. Basi ni mninkweni mfano bo watukufu. Eshele ike mfano hanyu dju. Pvanu inu, ye maana he darasa zinu, ngazambao izo mtrume hamba, nizo Mngu yahamba, neza hambwa ni maswahaba, nezidjiriyo, nezirihundrao. Shile mrele wandru. Matsaba ufu ya, lazima rambe zirihundrao. Renge mifano. Rambe za he mitrume, lazima renge zidjiriyo malahoni hatru, ezi mhundraoni, ezi nihundrao. Mimi, à la fin, mwandzo nimnikeni mfano harimwa ye nukta yi. Mi ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi wakati nilomba ngamshukuru Mungu. Sha owatsohelewa, wakati ukwatsohelewa, ngwadjandza wanitrouble zitswa. Halafu tsikadja nimwelezele nukta yi. Mra tsipara nitrouble zitswa. Mi ngamanu wafra. Mi ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Etsi kanda ngami nda bo wandru. Lazima mndru ashukuru Mungu. Apvo pvatsike mndru djodo ntini yauka, pvanu tsambilwa ni mndru fulani hari pvanu ngawenda hupvi, ye ngawenda hupvi. Kutawa, wanibula nashukuru Mwenyezi Mungu. Ba mi tsika hule, ngami hule, tsika hule. Mndru hatawa tsi ntini ye, yatsinipare tsikufuru Mungu. Mndru atsiparo nera message hatsongeza tsikufuru Mwenyezi Mungu, ya wanibula nashukuru Mwenyezi Mungu. Etsi kanda ye ngami nda bo wandru. Ba tsika hule. Mwenyezi Mungu hanika mshukuru Mungu. أفلا أكون عبدا شكورا, entsike mndru wa ushukuru Mungu, etsi kanda. Ye mihadhara yo ngedjo handisa après, na idje ngedjo hudja. Sha, engami etsi kanda ngami nda. Tsika prison. Tsika utabiho prison iho. Mwenyezi Mungu hanihifadhwi. Etsi kanda bo wandru. Pvanu mwanadamu nde ushukuru Mungu, ashukure Mungu. Mndru atsiparo nera message, kapvanu tsambilwa ngawenda hupvi, tsi djina, kutawa wanlatsi. Utsudjo huniparo harimwa ushiriki Mungu, utsongeza kantsi shukuru Mwenyezi Mungu izo yanika. Mndru hatawa, mndru atsiparo nera message ya batani. Mndru hanambiya kapvanu bo fundi mi uhandze pvanu ngawenda hupvi. Kutawa! Nibule nishukuru Mwenyezi Mungu, ba Mungu hanika zindji, mshukuru Mungu. Mungu hanika zindji. Ho prison nakaya, ho prison nakaya mimi. Uzise ma prisonniers piya. Mi nde mndru mdzima harimwa ye ma prisonniers wafungwa iho piya, dama mishi. Randzi prison iyo yabulwa. Mi nde mndru nakaudodjiliwa ni madjeshi, ho fukoni nlalawo, nedja nebuliwa, nevisitewe ziungo zahangu, haina 3 jours na haina 2 jours. Uzisa. Uzisa wandru wahambiye, mimi. Tsika hama mndru yakahandza afanye coup d'État. Wallahi al-azim. Hata ma prisonniers piya wamba zinu karidja paro ziwona. Tsika utretewa hama mndru yakahandza yafanye coup d'État. Hata owauwa wandru, owatsindza wandru, walo prison wadjuwao, kwadja paro tretewa namna naka utretewa mimi. Owatsindza wandru, wa wandru hafa. Owarenga ze milioni na milioni za daula, wangamize yentsi ya daula, wazangamiza. Kwadja paro tretewa mandami. Owarenga wanaziwana watiti wa 2 mois na 2 ans, wawarikisha, warenge ma pédophiles, wangamizo wana wakawauwa. Kwadja paro tretewa mandami. Wenda wauzise, mndru na uzise wandru walo prison, wauzise. Mi nde mndru nakaudjiliwa ho prison. Haina usiku. Eka i retard nde troisième jour. O mahala nikuka mi uremewa wo mlango. Hata wandru ma prison, kwadjaka wandza wakaureya ho ka wenda wona mi ho fukoni. Hauka eka ngwenda wona mi ho fukoni, yapvo haina mna secret ulo naye ngudjo rengwa. Eka mndru akana mna secret ya mbwandaza, ngudjo bohwa ye mna secret uwo. Hauka, wo balwa hata mashini, tsidja tsikazwa ngamvisitewa, eka ngamina téléphone. Wo udja barua ila ho mahakama, yo ilo mahakama. Lazima nivisitewa. Ye page ya fundi ngiyo ngendao. Ye page yahe Facebook ngendao. Ha partage vidéo na mdébarque. Tsibohwa téléphone za timu nane. Huit téléphones, tsibohwa zo prison. Huit téléphones, wazirenge. Ngwadjo uzilipve ntsu ya kiyama. Huit téléphones, waniboho zo. Huit. Ya handani ndjiya, tsidja tsibohwa yo. Ya pvili tsibohwa, ya raru tsibohwa. Apvo wandru wadjo kwabohwa, mi nde nikobohwa. Ngapvo wakati ondjiya wabohwa wandru, sha iyo, wa uvisite wandru piya, une fois. Ya ukiri wandjiya wa visite ye prison piya, une fois par 3 mois. Wo hudja madjeshi, wandjiya wa visite ze chambre wandru piya, eka ngapvo mba hindru danger yitolwa, wa undjiya warenge, harimwa une fois. Sha fuko dzima. Uka ngwadjawe masihu spécial, wadodja le fuko dzima, dama mishi. Mi nde mndru narumilwa yo mishi. Mudja tsi visite, hama mndru akandza fanye coup d'État. Hata ma prison amba kadja paro na zinu bo fundi. Rambiye eza bwanda bazi habari tsi ndezi. Wado nambiyo ka bo fundi rambiye ze ndrongo za bwandaya, bazi habari tsi ndezi. Zinu habari za mwanamshe zinu, zo ndrabo. Uka hari ngo ilo ati djindrini, izo ndrabo, bo fundi rambiye. Kadja paro ni hadisi inu. Ngapvo walo iho ngamdjo wa uzisa ngwadjo mwambiya. Mimi eka mndru ngudjo aniwone. Mndru refanye intervention. Hama pvala ngo, intervention, hama tsidji ngwadje. Wandru wakandza dja niwone, okwa ibuliwa niwone. Mndru enda hata ho mahakama tsaha, o papier dja niwone. Mi wandru watsudja waniwona tsiwasamihi. Ntsina mba hamu nao wala nitsawahela usi, hauka ngamdjuo. Wandru kwadjaka ubulwa wadje waniwone, tsi kama mndru akandza afanye kudeta mimi. Mndru kabulwa adja niwona. Wandru wendo mahakama, mndru renga emwa. Pvala ngutsosiswa no heziu atsahe autorisation yadja niwone mimi. Yadja niwone. Autorisation yadja niwone mimi. Wallahi al-azim. Mwenyezi Mungu nge shahidi zo namba. No wanadamu ngo masahidi. Tsika feuille e papier, eka shahula shahangu shidja, tserewe shahula udahoni. Shere na uzuri mwambiyenu ka ze secret caché za bwanda rimwe duniya inu, rido shukura Mungu. Mratsi djana mbiya batanu ka, mratsi nipare ndrongo za uka ntsishukure Mungu. Ngamshukuro Mungu, ngamshukuro Mungu mi, ngamshukuri. Le secret caché duniya inu lazima rishukuri, mratsi ke hama ndo watsu ushukuri. Basi eka ye shahula shahangu shidja. Amwandzo nile. Eka ye sheirumba, epanye ngero hao. Tsandziha papier, ngamwandzo isho hatru, kamwandzo mnibalile mhogo, amwandzo ndrovi. Basi e papier, yo kaibulwa ya roha, mpaka yende ho biro, yende yangaliwe papier, izo nandziha mimi harimwa e papier, tsandziha hindri. Iyo papier, wallahi lazim. Iyo papier, Mwenyezi Mungu nge shahidi. Papier mpaka ibaliwa. Na izo wandru kwafanyiwa zo. Izo wandru wo utowa, wo henda kapvatsi ndo mushkil. Wo fanya kapvatsi. Izo tsika ufanyiwa zo mimi. Ye papier nandziha be sha mwandzo ndrovi mhogo. Yo henda ipve ho biro. Yende yangaliwa. Ye handzi hindri. Ye zandzuha hindri. Zikorijewe izo nandziha randze kandi izo ziro, ziro. Tsipvohwa huit téléphone. Huit. Téléphone nane. Mengoni mwa izo ngapvo Edge 8, Edge 7, Edge 7. Tsipvohwa, yo tsihuliwa ha 800 euros. 800 euros, téléphone ya 800 euros tsihuliwa yo. Tsipvohwa huit téléphone. Ya mwando indjiya tsipvohwa, ya pvili indjiya tsipvohwa, ndjaka ukiri. Hauka ini sa na partage darasa, fundi partage darasa, na mwende. Fundi nge en direct, fundi nge en ligne, apvo ndizo. E problème ndiyo, darasa, utsite darasa, utsi partage darasa. Heni sa partage wa darasa, mwe page yangu, na mwende, fundi nge en ligne. Haya, mi undjilo basi, tsi visite wana ficho. Haya, eza djiri ndini tsena bo watukufu. Baanda apvo Mwenyezi Mungu anihifadhwi tsidja tsiroha yo. Ye ntsishukure Mungu. Ngapvo wandru wadjo kodja udo ntsina fikira za batanu. Ke pvanu ngawenda hu. Pvanu hari ngawenda hu. Kutawa. Kutawa bawe kutsudjwa roha nami. Kutawa be duniya inu mi ngamwidjuwo ndro. Mamshukuro Mungu. Izi mihadhara ngazidjo hudja tsi hali apvo. Sha mimi ngamshukuro Mungu tsena ngamdjiwa nelala ngamsiuho ndro. Pvona roho prison mwono ezi habari. Tsende lapitali. Tsikandza nulwa nife. Mwenyezi Mungu nde anivukisha. Tsi ndami, ndjaka na nvu za udjihifadhwi. Tsihifadhwiwa ishiya le secret caché izo harimwa e parti iyo. Tsende lapitali, tsikandza niulwa ya nife. Tsindjiliwa harimwa e chambre, tsimwambia nizo, sha mwandzo ntimizi mna nukta uwo. Tsindjiliwa ho chambroni na wandru wararu wendza nvu nda mamiche, tsilala. Ye mdzima hansasanye nkomiyo. Ye mdzima hazingare mindru, ye mdzima hatowa shono nde yakandza niuwe nife. Mwenyezi Mungu nde yatsonihifadhwi sho nde isho sha hawa na tsufa. Mi tsipviri mabaya yao, apvo mkudjo kamba, kamtawa ba, eni mahala ndiyo mi ngami radhi, eni mahala ndiyo ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Eka ngami Marseille, eka ngami Maore, eka ngami Dubai, eka ngami beshwa Philippines, beshwa ngami Vietnam. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu wa mlalo ha furaha na raha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eka mndru ashukura Mungu ngudjo undra zindji. Mwenyezi Mungu nde urihifadhwi. Eka rishukura ngudjo urinika. Eka karishukuriya, ngadungo tabatani. Basi apvo Mungu yakanika mndru. Narishukure mndru. Tsipviri hali. O wandru wakandza waniuwe wao wanitsindze. Ye washili wadja. Na muziso wandru. Ye washili wabala magari piya. Nde washili. Wabala magari wadja. Wadja wakaunipvirilia. Nde washili, randru madzadze, ra wanaume, wadja wakaunipvirilia, wakaulala ze kote izo pia.